Maju, maju semua. Nah, ini dia. Atu baru. Halo Juki, mana Juki? Ayo Juki. Juki. Jangan deket piala. Iya. Yang tertib, Padahal nyanyi Jukinya nggak jadi. Juki kemarin pagi kepergokin lewat lagi mande mande mande. Juki anu lahir di kampung bumi pacaran sama anaknya Pak RW. Yang awas emang pacar disamber dia, mentang-mentang gue kalah berlende. Juki, Juki, kepergok pagi-pagi lagi ngerjain pacar gue mandi. Gara-gara si Juki gue kasih emosi, kondom setengah mati campur keki. Malah kecantik gue emang baru kali Juki anak tetangga buahnya kampung gue banyak cewek-cewek tergile-gile. Disuratin sama adanya. Ada yang berani nggak? Ada yang berani nggak? Banyak. Waduh, lagunya perasaan. Jelasin dong Bang, kita nggak tahu. Nanti dewan juri nggak tahu, jelasin. Ini sambut bolong Bang. Ini sambut jolok ya. Oh jadi ini sambut golok Bang ya? Ya. Nanti ada jurus masa Bang ya? Jurus masa, sambutan kosong, ini sambut golok. Iya. Dewan juri terhormat, ini ada sambut golok. Jelasin Bang, ini apa Bang? Jurus Ini jurus kembangan perorangan Dewan Juri yang terhormat. Wanita. Jurus tendangan perorangan untuk wanita. Belangkonya mana? Nggak ada belangko. Selanjutnya, Bang, Ini jurus kembangan juga seorang cowok. Ini jurus kembangan perorangan dari pria. Dewan juri yang terhormat. Habis. Iya, demikianlah hadiah yang terhormat dari El Petra. Ulu Jami. Itu jasa El Petra Ulu Jami. Iya, terima kasih. Selanjutnya untuk peserta yang kedua. Ya, demikianlah Dewan Juri yang terhormat. Iya, selamat jalan, Bapak Wakil.